No, kuidas meie uus aku töötab? Väga hästi. Ainult 5 minutit päikest. Ja tervelt 6 tundi saad rääkida. No, väga tore, siis ma saangi pikemalt naisega rääkida. Ma ei suuda enam neid Marko laule kuulata. Jaan ei kirjuta enam uusi laule. No, inspiratsiooni ei tule. Ma ei tea, päike on sama, meri on sama, aga midagi on puudu. Kuulge, proovime aidata. Oh, päikese patareid. See kulub küll ära. Tele2 aitab sul ja sinu ettevõttel suured eesmärgid teoks teha. Pingutame sinu nimel. Tele2 ärikliendile. No, hakkab tulema. Lekkan sulle veel viinule. Mul annaks, jah.